your hand. Move your hand. Hallelujah. Kina hilao ase maza? Move your hand. Hallelujah. Move your hand. Hallelujah. In the name of the Lord Jesus. Coverage choose kuribo. Okay. What about the others? Kuntu choose kuribo? Banana thaka tu na, nathaka tu? Thaka tu? Okay. Nathaka bi choose kurishe. Okay. What I want to say through this is, mohan la life te na, same past pra hobo pare de. Moi sob manu Christian ase na, yate aha khan na. Sob manu Christian ase. Hoile bi kunba toh Christian hoile bi kunba toh enekai choose kuribo na. Bishi bhag pra etu choose nokuribo. Moi morning breakfast etu khai na dustbin te philaishe. Illustration karne aro uthaishe na. Because etu toh yate eku nai toh. Useless hoi jaise na. Eku nai. Etu toh dustbin te philabole ase na. Hoile bi apni khan yate boha khan toh 1 baji hobole ase, bhuk lagi thakibo pare. Etu dikhi na toh thuk pani bi ulai thakibo pare na, piche te dibo. Why mohan la life te etu nishina, Jesus nishina ase, ena koishe koile, mohan la life te ketia Jesus thakibo na, kotha bi misa misi nohoi na, manu ke na, gussa bi na uthi thake hoile, Isor ase, kon hoy, ena na, control kore na, mohan na. Aro mohan la friends khan para bi, "Eh, etu manu tu alag ase. Tai tu olop alag ase, na? Kene koile tai logot tu Isor ase. Tai ke tu misa misi kotha bi nokobi." Ena bi koi na, mohan na. Aro etu piche te, mohan tu tai para koa la tu hosa thakibo, tai tu ketia bi misa nokobo, ena koi. Why? Because utu manu tu tai logot Isor thaka karne. Jesus tai la life te thaka karne kotha misa misi nokoi, gussa uthile bi control kuribole pare na. Aru bishi tu mohan kote thakile bi manu khan para mohan ke khushi pai, mohan ke respect kure na, ena thake mohan la life te na. Etu karne aji yate aha tu mohan la life tu etu duita te, if you were aji ene reflect kuri sabi, apni la life tu etu ase na, apni la life tu etu ase. Etu tu bishi manu para khushi napabo na. Etu tu moi tai ke, tai para etu, tai bhabishe kiba ekta bhal hobo bhabi na, moi bhabi na etu choose kurina thakibo pare. Hoile bi etu tu dustbin te philabole ase na. Hoile bi etu tu poisa bi pabo, bikri kuribole paribo na. Etu tu bishi manu bhuk lagi ase, moi extra para bikri kuribo na. To when we have Christ, mohan la life te value thake. Christ nathakile mohan la life te value nai na. So I want to share this illustration to you all. Thank you for your presence in our midst, Lord. We want to thank you for the life of our brothers and sisters seated here. Lord, we want to acknowledge your presence in our life, and we can feel your presence in our life, Lord. We want to say thank you once again for this wonderful opportunity that you have given to each one of us, Lord. Lord, as we look forward for our lunch and also for the second session, it is our prayer that may you continue to be with each one of us, that our coming together and having this retreat and seminar won't go in vain, but Lord, may your blessings be upon each one of us. We commit our life and the entire programs into your mighty hand. In Jesus' most blessed name we say this prayer. Amen. I'm going to play. So, moikhan etia, while waiting for the balloons, we'll play grab the cup there. So, with a group, we'll face each other. For example, along. Etu tu ekdum clear ase. According to your group, na? Do that. I'm so sorry. Aru ekbar. It's very hot, na? Duibar. Ena hoi, duibar. Nagarabi, nagarabi de. Thank you, thank you all. Now we can kindly go back. We can go back. Welcome back to your channel.